Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Кини ис иһиттэн сырдык киһи, дьиэ кэргэн тапталлаах аҕата, эһэтэ, учуонай, профессор, суруналыыс, суруйааччы, бэйэтэ термометр айбыта уонна саргылаах Саҥа дьылы кэрэһилиир Эһээ Дьыл. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Гаврил Угаров. Онон күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ биологическай наука доктора, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора Гаврил Спиридонович Угаровы. Ытык тохсун тыаһынан эҕэрдэлиибит. Бу күннэргэ Гаврил Спиридонович 75 сааһын туолар доҕоттору үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиэххэйиҥ уонна көрөөччүлэрбит ааттарыттан сибэкки дьөрбөтүн эйиэхэ туттарабыт. Махтал. Дьэ уонна ис сүрэхтэн эйигин бүгүҥҥү биэриигэ биһирэмнээн ыҥырабыт. Гаврил Спиридонович, бүгүн бу студияҕа, сырдык студияҕа эн Саамай чугас дьонуҥ, дьиэ кэргэниҥ, доҕотторуҥ биир дойдулаахтарын кэлэн олороллор. Онон бүгүн наһаа үчүгэй, истиҥ иһирэх көрсүһүү буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Оттон бу Саҥа дьылы көрсөөрү олороммут эйиин ыҥырбыппыт эмиэ хайдах эрэ суолталаах курдук. Эһээ дьыл биһиэхэ бу Саҥа дьылы көрсөрбүтүгэр биллэн турар, оттон символика буоллаҕа. Эптэ. Онон буллаҕына эн бэйэҥ дьэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ бырааһынньыгы бэлэхтиир киһи бэйэн оҕо сааһыҥ дьэ бырааһынньыгы хайдах бэлиэтииритий чуолаан дьэ хаҥа дьылы. Бу эйиэхэ тоҕо маннык дьэ бу эһээ дьыл обраһын, эһээ дьыл үлэтин бэйэтигэр сүктэн дьоҥҥо бырааһынньыгы бэлэхтиир бу санаа тоҕо үөскээбит? Мин кырдьаҕас киһи буоллаҕым дии. Онон былыргы саха олоҕун дьаһаан баттаһан үөскээбитим. Төрөөбүт сирим Үөһээ Бүлүү Сургуулуга. Онтон оҕо сааһым ааспыт сирэ Ыйлас диэн хаамай-хаамай Үөһээ Бүлүү түгэх сирэ Дальнай Кыраай диэн ааттаах холкуос ааттыын. Ол онно Бакый Дьиһиргэ начальнай икки кылаастаах оскуола баар этэ. Онно үөрэммитим. Ото дьиэбит буоллаҕына оччоҕо көмүлүөк, түүн буоллаҕына хасыа да тураргар форханын кырыаран хаалар, чабычахха ыаҕайаҕы кутуллубут уу тоҥон хаалар, ону условия оҕо ааспыта ааспыта. Онон ол культура даҕаны хойутаан тиийбитэ быһыыта. Онно бу елка диэн, хаҥа сыл диэн, Дед Мороз диэн баарын улааппыт. Оннук була. Ону хаҥа сылга били каникул буолар. Ол каникулга тэтэрээт уонна өҥнөөх харандаас биэрэллэр этэ. Дьэ онно үөрүү бөҕө. Уонна ону таһынан үчүгэйдик үөрэнэр буоллаххына өссө бириэмийэ диэн онно эбии өссө биир тэтэрээт биэрэллэр этэ. Онон дьэ үөрэн-көтөн дьиэбитигэр тарҕаһар этибит. Онтон бастакы елканы Боотулуу оскуолатыгар киирэн баран, ол аата бэһис кылааска үөрэнэ киирэн баран онно көрбүтүм. Дьэ, кылааспыт салайааччыта бу елка тэрийэбит, ону дьэ бары киэргэтэбит. Онно ким тугу хатыырынан дьэ оонньуурда оҥорон аҕалыҥ диэн. Ону дьэ оонньуур оҥоһуута буолла. Оҕолор араас оонньууру барытын Холобур, туохтан оҥороллорүй? Дьэ кумааҕыттан, мастан, араас талааннаах оҕолор бааллар этэ. Мастан кыһан оҥорон, кыргыттар кумааҕыттан сибэкки оҥорон, Мин буоллаҕына ханнык эрэ оҕонньору оҥорон аҕалбытым. Арааһа ол били эһээ дьылы арааһа төрүттүөхтээхпин түүйэн дуу хайдах да оннук оҥорон аҕалбытым. Ону елка ыйаабыттарын көрө-көрөбүн хубу-хубу кэлэн көрөр этим. Бу миэнэ миэнэ турар диэн. Вот онтон эһээ дьыл үөскээһинин туһунан этэр буоллахха маннык. Ким Евгений Евтушенко Саха сиригэр кэлэн хаста да айаннаабыта икки сыл устата. Ол сылдьан Саха сирин туһунан хоһооннору суруйбута. Онно биир хоһоонугар суруйбута: Бу саха оҕолорун дьэ мин таптыыбын. Бу оҕолор өстүөкүлэ түннүк нөҥүө атын омук елкатын, атын омук Дед Моруоһун көрөллөр диye суруйбута. Ону ааҕан бараммын ити перестройка хаҕана. Дьэ били национальный өй-санаа уһуктан эрэр кэмэ. Ону ааҕан бараммыт дьэ бу бу биһи бэйэбит тоҕо Дед Моруоһа суохпутуй диэн. Инньэ диэн 1999 сыллаахха бу икки үйэ кирбиитигэр эһээ дьыл уонна кини сиэнэр Хаарчаана диэн кэпсээ суруйдум. Ону буоллааны дьэ министерство Евгения Исаевна Михайлова олорор. Үрдээн сэргээтэ. Уонна маассабай тирээһинин бэчээттээн маһа хаһырыа бүтүүтэ тарҕатан кэбистэ. Ону буоланы дьоннор сүрдээх үчүгэйдик ылыннылар. Таа дьэ бу биһи эмиэ бэйэбит бу Дед Моруостаа эбиппит диэн буолла. Онтон дьэ бырааһынньыктар хаҕаланнылар. Ол бырааһынньыкка буоллааны эттилэр дьэ бу арааһа бэйэҥ бу эһээ дьыл буолуһуун диэн. Ону бастаан артыыһы үчүгэй баҕайы улахан көнө уҥуохтаах кырыһыабай артыыһы анньан көрө сатаабытым. Онон онтум хайдаар табыллыбатаҕа. Дьонун чэ бэйэм да барыыһыбын диэммин дьэ туохтаатым. Аан бастаан туох буолбута. Бурҕалдьыны бэйэҕэр кэттиҥ. Бурҕалдьыны бэйэбэр кэттим. Уонна буоллааны били аан бастаан Санта Клауһу уонна Дед Моруоһу ыҥыраннар манна улахан дьэ көрсүһүү буолбута. Ол барыта хонун этэ. Дьон боҕо, киһи бөҕө, үөрүү-көтүү бөҕө. Онно мин эһээ дьыл буоламмын дьэ хаам та хаам. Ону дьон туох да үрдээх үчүгэйдик ылынна. Ол онтон эр ыламмын дьэ эһээ дьыл буолан хаалла. Гаврил Спиридонович, ол гынан матантан эмиэ төрүттэрбитигэр төннүөххэ эрэ баһаалса биир күн хаһыаҕытый, төрөппүттэргит, ийэлээх аҕаҥ, туох дьон этилэр? Ийэлээх аҕам холкуостаахтар. Аҕам буоллаҕына сүрдээх ытыы киһи эбит. Ол курдук 19 сааһыгар дьэ ол хаама-хаама түгэх Христиан хараҥа буоллаа дии. Үөрэхтээх киһи суох дойдута. Онно туохтан бырааба диэн. Ол быраабаттан сурук кэллэҕинэ Буолар аҕа. Ол быраабаттан сурук кэллэҕинэ боотулуу тэһиргэ дьиэнэр аахтараллар эбит. Биир да үөрэхтээх киһи суох дойдута. Оннук дьэ хараҥа сиртэн аҕам Бодойбоҕо барар. Бодойбо диэн дьэ били көмүс хостуу сир. Онно тиийэн дьэ көмүс хостоһор, мас кэрдэр, Инньэ гынан дьэ туох уонна ону күүстээх, улахан баһаҥалаах уонна бэйэтэ үрдээх харизматичнай Отоннук ити хааска көрдөхө көрүҥнээх киһи, улахан баҕайы. Дьонно баран туохтуур эбит, чиэптиир эбит өссө. Ону оҕо аата угаалаах диэн. Дьэ угаалаах иһэр үһү, угаалаах кэлбит үһү диэн ону дьэ куттана даҕаны, дьулайа даҕаны, убаастыы даҕаны сыһыаннаһаллар эбит. Онтон дьэ биир туох буолар, интэриэһинэй түбэлтэ буолар. Онтон били көмүскэ үлэлииргэ Бодойбоҕо паспорт наада. Ону биһи дойдуттан барбыт киһи хантан паспорттаныаҕай? Ону дьэ паспорт толороору гыммыттар, ону ыйыппыттар. Фамилияҥ кимий диэн. Ону фамилия диэни билбэт буоллаҕа дии. Ону буолана оҕо сылдьан хос аата Угаалаах диэн эбит. Угаалаах диэммин диэбит. Ону буоллаҕына били паспортистка ыйыппыт Угаров диэбит. Да, да, Угаалаах, Угаалаах диэбит. Паспортистка ылбыттар диэбит. Онон били төрөппүттэри бары уйбаныаптар диэннэр. Ону уйбаныабынан баран баран Угаров диэн фамилиянан тиийэн кэлэр дойдутугар. Онтон дьэ Угаровтар Араспаанньалар тэнийэн бардар. Онон дьэ Угаровтар ааттара тэнийэн барар. Дьону сылдьан туохтуур бу хайдан кэлэр буоллаат. Оччо киэҥ сиринэ сылдьыбыт элбэх киһини кытта алтыһан, нууччалары сахалары кытта алтыһан, нууччалыы хаҥарар буолан, дьону куһаҕаннык суруйар. Дьэ бу үөрэх уоҕа эбит дьэ куһаҕан диэн хараҥа диэн киһи дьону кытта тэҥҥэ кэпсэппэт, киһи тэҥэ суох киһи буолан хаалаҕын диир. Онон дьэ оҕолорбун хайаан үөрэхтээх дьон оҥоруохтаахпын диэн дьэ биһигини үөрэттэрэр. Онно дьэ туох хайдах диэххиний отто били оскуола биһиттэн олорор сиртэн ыраах буолар. Ол хаҕана алаастарынан олорор. Ону били биһигини үөрэттэрээри дьэ арахсаннар хороҕор били ийэм биһигини аһата диэн көрө диэн ол оҕолорун батыһан барар. Оскуолалаах сиргэ барар. Оскуолалаах сиргэ барар. Аҕам оҕотон хаалар. Онтон буолланы дьэ үөрэхпитин бүтэрбиппит кэннэ дьэ өһөп буолла өһүн үөрэннигит диэтэ буоллаа. Өһөп биһи кырыйдыбыт дьэ үлэлээҥҥин аһаа тиҥиннээн диэн өһөп. Ийэм барахсан этэр буолар этэ, оо дьэ бу учуутал диэн баар наһаа да үчүгэй мас биэрэллэрэ оттунарга учуутал буоларгыт эбитэ буоллар аҕа барахсан мас мастаан эрэйдэниэ уһуо этэ бэлэм маһ оттунуо этибит буоллаа диэхтиир этэ ону дьэ туох миигин буоллаҕына били үөрэхпэр үчүгэйбин игин ол иһин бу университеты бүтэрэрбэр буоллаҕына хамыыһыйа аспирантураҕа бар диэтэ Онуттан мин дьэ барабын да уох бүтэн иттаан дьоммуттан ээ. Ону буоллаҕына дьэ үөрэн төһө кыахтаах кыахтаах төһө кыалларгын үөрэн диэн буолла. Онон дьэ аспирантура киирэн хаалла. Онто халгы үөрэнэммин дьэ бу доктор иҥин буолла. Наукаҕа наукаҕа киирэн дьэ. Дьэ кэпсэтиили кэпсэтиэхпит. Манна эн бииргэ төрөөбүт быраатыҥ Иннокентий Спиридонович кэлэн олорор. Баһаалыста дьэрэ. Убайын туһунан. Оҕо хаасы хайдах ааспытай Иннокентий Спиридонович? Оттон ити аан бастаан ити төрөппүттэрбит туһунан этиэххэ наада, тоҕо ити аҕабыт туһунан Хабырыыс Спиридонович эттэ. Оттон ийэбит буоллаҕына Анна Петровна Үөлэкээн аҕа ууһуттан төрүттээх этэ. Уонна оттон этэллэр диэ туох диэн киһи туга төрүттэрэ хайдах даҕаны киһи оннук буолар диэн. Ол иһин буоллаҕына кыратык бу Марк Григорьев эппитинэн туохтаах суруйбутунан буоллаҕына төрүттэрбит оҕолорбут туохтан да Тыгын Дархантан төрүттээх эбиппит. Аны туран буоллаҕына аҕам өттүттэн биир улуу улахан туох ойуун баар эбит. Оттон ийэм өттүттэн буолла ити улуу ойуун Никон биһи уруубут эбит эмиэ. Ол эмиэ геннай туунан эмиэ барыан сөп. Оттон Хабырыыс Пидес буоллаҕына бэһис оҕоннон төрөөбүтэ. Онтон мииттэн түөрт сыл аҕа. Ол гынан баран бу кыра сырыттахпытына ол мин түөрт сыл аҕабын диэн хаһан даҕаны туохтаабат этэ. Өттөйбөт этэ. Инньэ тэбис тэҥҥэ бэккэ сылдьан ону-маны барытын дьэ оҥорбута буолан мэниктээн, тэниктээн улааттахпыт диэн. Ол ити хаамай үчүгэй баҕата ким диэн Дьиикэй диэн үчүгэй баҕа кэпсээн оруйан турар эбитэ. Ол кэпсээҥҥэ буоллаҕына биһиги оҕо сылдьан бу балтым Мин кини буоламмыт хайдах ыдьыыппыт туһунан туох даҕаны үчүгэй баҕата уустаах ураннаан суруйбута, суруйбутун аахтахпына, билигин оруобуна били оҕо сааспар баар курдук сананабын эптэ. Оттон ийэбит была бу туох хаамай үчүгэй диэн айылҕаны наһаа таптыыр этэ. Аан бастакынан дэриэбинэҕэ оҕуруот таһын олорбут кини хортуосканы, турнепы, риэппэни уонна табааҕы эмиэ олордор этэ. Инньэ гынан буолла бу эмээхситтэр эйдээхтэр күһүн кэлэннэр биһи хомуйбуппутугар били чыыбаайылыыр табаахтар. Ону кэлэннэр чыыбаайылыы кэлэллэрин өйдүүбүн. Элбэх баай эмээхсин кэлэн дьон билэн туохтаан табаах оччотоо тайаҕайах буоллаа дии. Аны туран буоллааны эмиэ аан бастакындан эптэ дьиэ сибэккилэрин олордубута. Оччото ким да дьиэтигэр оннук туохтан олордубат эти 60 чыһыллаах. Аны туран буолла кини олордубута барыта туох да оһобой үчүгэйдик үүнэн өлгөм баҕатык сибэккилэнэр этэ. Онон була мин ханыыбын туохтан бу ийэбит барахсан туга били бу айылҕаҕа таптала туга онто буолла бу Хабырыыс Пидневскэ туохтаабы эмиэ көспүт ту диэн Биологическай наука доктора була үүнүөн үүнүөн Онтон ол эмиэ тоҕо таха ийэбиттэр ол биир туга диэн бар бары биһиги айылҕа үөрэхтээхтэр эбит. Балтым эмиэ биолог, Хабырыыс Пиден биолог, мин була географпын эптэ. Мин холобур баллаана бу үүнээйилэр, туохтар, онтулар бала бу туохха сиргэ итиини, тымныыны уонна сиигэ хайдах туохтун үөрэтэбит. Оттон кини буолан наоборот бу бу сир буоллаҕына температурата онто манта бу үүнээйигэ хайдах дьайарын ону үөрэтэр эптэ. Аны эмиэ бу бииргэ сибээстээх курдук буолан тахсар эптэ. Бүгүн биһиэхэ Гаврил Спиридонович бииргэ үөрэммит доҕоро дьэрэ Лариса Афанасьевна Максимова дьэрэ кылааһынньыга баһаасы кэлэн олорор. Испидден соттон ахсыс кылаас кэнниттэн Далыр оскуолатыгар үөрэнэ кэлбитэ. Аны ахсыстан онуска дыл бииргэ үөрэммиппит. Ол оскуолаҕа сылдьарын оттон уһулуччу эмиэ үчүгэйдик үөрэнэртэ ханнык баҕарар предметтэргэ барыларыгар. Ити Гаврил Спиридонович эппитин курдук оттон үчүгэй учууталлар бэлэспитигэр силлээннэр улахан үлэһит, бары кимиэхэ да сирдэрбэт, бары үөрэхтээх дьон буола улаатан үлэлээн кэллибит. Кини кыра да сылдьан фантаст быһылаата, оскуолаҕа да сылдьан. Ол ыйыласка хайдах били онус кылааһы бүтэрэн баран производствоҕа үлэлиэхтээх этибит. Дьэ онно баран хайдах ыйылаһы хайыннарыан туһунан фантастаан кэпсиир этэ. Кэпсээбитин өйдөөн хаалбыппыт. Уонна буолла хаһыакка иҥин эмиэ барытыгар суруйар, оскуола хаһыатыгар суруйар, онтон оруйуон хаһыатыгар эмиэ ыстатыйалары суруйар иҥин этэ. Оскуола үөрэнэ сылдьан. Онтон Сөбүлүүр уруога билэн турар биология бугу. Оттон биһи учууталбыт били Варвара Семеновна. Биология, химия. Николай Наумович. Николай Наумович. Үчүгэй учууталлар. Үчүгэй учууталларга барыта үөрэнэ. Народный учуутал Алексеев. Михаил Андреевичка үөрэммиппит. Иннэ гына учууталлар туохтарын наһаа үчүгэй. Онон онтон тэптэрэн, онтон күүс уоҕылынан билии көрүү элбээн, дальше бэйэтэм сайдан. Билигин оттон эһиги билсэҕит, көрсөҕүт, син биир одноклассниктар бар булакачы. Манна се биир одноклассник бар. Баһасы бэйэн көддөр эрэ. Вот билиһиннэр эрэ. Кими Кэргэнни Баһылай Михайлович уонна Мария Михайловна Уйгуровтар. Дьэ, оттон оскуолабытын бүтэрэн, этиллибитин курдук дьэ бу университекка үөрэнэн, салгыы дьэ оттон олох киэҥ аартыгар аха үлэ, үөрэх үгэнигэр сылдьан эн олоҕун аргыһын Зоя Дмитриевнаны көрсөҕүн. Дьэ, Зоя Дмитриевна бүгүн биһиэхэ ытык-мааны ыалдьыт. Баһаалыста дьэ кэпсэтиибитин туохта хаалыаххаттан биллэн турар Гаврил Спиридонович дьиэ кэргэн, аҕа баһылык туһунан баһаалыста хайдаай. Оттон бу быйыл оруобуна оказывается туох эбит. Биһиги олорбуппут оруобуна түөрдөн сылын туолбуппут. Биһиги 1907 сыллаахха холбоспуппут. Бастатан туран, оттон мин киниэхэ кэргэн тахсарбар кини өйүн наһаа сыаналаабытым. Уонна кини миигин кырдьык туох аһаҕастык эттэххэ өйүнэн ылбыта диэххэ сөп. Арай биирдэ туох диир. Мин Каратаев буолабын дуо диир. Онтон дьахтар кыыс мин Каратаев диэн Распаньяла. Ону мин Каратаев буолабын дуо буолуом этэ диэтэ биирдэ. Ылар баҕаттан оннукка да барыан сөп аха. Сөп дьэ. Ол гынан баран кэнники өйдөөн көр мин онно наһаа тохтаабытым, наһаа махтаммытым. Хайдах бу бэйэтэ ааттаах суоллаах уже оччолорго учуонай буолла, кандидат уже биологических наук. Ону Каратаев буолбат буолабын диэбититтэн наһаа сөхпүтүм. Ону бастатан туран убаастаабытым. Уонна буоллаҕына ол гынан баран кэнники толкуйдаан көрбүтүм, конечно, кини били өйүнэн тохтур туга эбит. Каратаев тактика буолбат, Каратаев буолуутун буолбат, конечно. Ол гына болҕомтоҕун дьэ таттаҕа дии. Оттон, конечно, мин оттон кыра дэрдэхпиттэн били аҕабыт уонна ийэбит эмиэ кырдьаҕас саас сааһыран баран холбоспуттара. Онон боллана биһиги наар өйдөөх тылы, өйдөөх тугу истэ үөрэннэхпитти. Сыһыаны иҥин. Ол иһин мин наар одноклассниктарбын да көрбөт этим уолаттары, однокурсниктарбын да көрбөт этим. Онтон кини хайдара биле Кинини көрсөн баран кинини көрсөн баран аха оннук толкуйга кэллэҕим дии. Онно оттон уже били сүрбэ хэттибер кэргэн тахсыбытым оччолорго сэбиэскэй кэмҥэ хойутаан соҕус буоллаҕа дии. Наһаа эрдэ тахсаллар ити онно. Оннон оттон билиҥҥи сиэринэн оруобуна хөпкө тахсыбыт эбиппин. Өйбүн төйбүн тутан бараммын. Онуттан кэргэн быһыытынан миэхэ дурдам хаххам сылаас истиэнэм буоллаҕа дии Гаврил Спиридонович. Киһи да быһыытынан, сиэр-майгы да быһыытынан ыраас, сырдык киһи буолан, бу оҕолорун биһигини барытын сиэннэрин үчүгэй баатык көрө сылдьар. Уонна кини хайдах барытын успейдырын сатаан санаабаппын, конечно, курук аайы сөҕөбүн, курук аайы саҥалыы арыллан иһэр биһиэхэ оҕолоругар даҕаны, миэхэ даҕаны хайа баҕарар өттүнэн наһаа туох диэххэ оттон улаханнык эппэппин гынан баран бу киһи барыта да билэр, табаарыстарбыт барыта да билэр, оттон дьарыга элбэх, учуонай эрэ киһи буолбатах. Аха. Онон буоллаҕына, оттон мин дьолум диибин, бу Гаврил Спиридоновичтыын олорорбун, оҕолорум, оҕолорбутугар Оттон кыра эрдэхтэринэ наһааннык бодьуустаспатар даҕаны бэйэтин холобурунан, бэйэтин сиэринэн быһыытынан, билиитинэн-көрүүтүнэн хаама сылдьар оттон энциклопедия буоллаа дии. Манна кэлэ эһиги оҕолоргут кэлэн олороллор, баһаалыста. Биһиги Саҥа дьылынаар бииргэ көрсөбүт. Урут уруккаттан кыра эрдэхпиттэн сүбэ биир чыһылааҕа хайаан да биһи елка туруорааччыбыт. Наһаа үчүгэйдик киэргэтэбит бары араас онньуурдарынан, елка онньуурдарынан, араас гирлянда, Москваттан атын сиртэн наар туох эрэ интэриэһинэй онньуур аҕалааччылар, маамалаах папа. Ол иһин дьиэбит наар хайаан да үчүгэй кыраһыабай, аны хайаан да фрукта арааһа, мандарин, яблоко. Ол иһин билигин Билигин даҕаны билин оҕолорбун кытта саамай күндү бырааһынньыкпыт Саҥа дьыл буолар. Ол иһин ону бииргэ бырааһынньыктыыбыт билиҥээҥи дылы бил традиция, улахан традиция билигин. Ол иһин оҕолорум билигин да кэтэһэллэр саамай күндү бырааһынньыктарын эһэ дьыл Дед Мороз табаарыһа иин диэн билэллэр. Онтон баҕа санааларын уруһуйдаан баран елка ыйыыллар уонна өссө. Онтукалара туолар. Аянынан киэн туттабын. Маладьыас киһи, икки үрдүк үөрэхтээх, наука кандидата. Икки оҕолоох, үчүгэй баҕайы сиэннэрдээхпит. Онон уонна олоххо сыһыана сүрдээх үлэтигэр-хамнаһыгар үчүгэй баҕайытык творческайдык сыһыаннаһар. Ото эйииттэн баар. Кэккэлэригэр. Аны уолбут Владимир баһаалыста дьэрэ. Отец с детства со мной разговаривал как со взрослым человеком, да, вот, ну и воспитание его было какое-то более такое философское, что ли, вот он именно те вложил в меня черты характера, которые вот должны быть, как, ну, как он считает, как я считаю, у, вот у мужчины они должны быть вот правильные, положительные вот эти вещи. Он с детства как бы в меня вкладывал, за что я ему вот сейчас благодарен. Дьиҥинэн ити Владимир полиглот. Кытайдыы билэр, английскайдыы билэр, уонна сахалыы эмиэ үчүгэйдик хаҥар. Бүгүн долгуйда. Долгуйан итирдигэ. Уонна бэйэтэ юрист, министерство юриһэ. Онон эмиэ бэйэтин миэстэтин булан, кэргэннэнэн билигин оҕобунан эмиэ киэн туттабын. Өйдөөх, үөрэҕэ эмиэ туох үчүгэй ээ. Ото упсанан Гаврил Спиридонович, киһи киһиэхэ оттон бу оло үөрэҕэ алара олоҕор биир саамай оттон наадалаах тиигин дуу эбэтэр өссө атын киһиэхэ олоҕор туох наадалай холобур бу личность буоларга киһи буоларга Киһи өй диэн уонна үөрэх диэн тус-туспа. Холобур, хас даҕаны үрдүк үөрэхтэниэн сөп, сорох дьоно биэскэ тиийэ үрдүк үөрэхтэнэллэр. Мин онтуларынан киһиргииллэр буолан мин өйдөрө тиийбэтиттэн ол биэс үөрэхтэнэллэр дии саныыбын. Оттон үөрэх киһини били бурдук өйүн санаатын толкуйун кэҥэтэр. Оттон айылҕа биэрбит өйө диэн буотун туспа. Холобур, үөрэҕэ суох буоламмын толкуйдаах, бөлүһүөк дьоннор баар буолар. Биһи кыдьаҕастарбыт холобур киириэхтэрин сөп. Оннук элбэх ити хаха кыдьаҕастара үгүстэрэ оннук өйдөөх, төйдөөх, киэҥ толкуйдаах дьоннор. Барыны бары ырыҥалыыр. Холобур, тыаҕа таҕыстаххына бэлиитикэни эйинэр ордук билэллэр. Так барытын бары ааҕа, барытын телевизорынан көрөн, эйиттэн таһынан билиилээх буолаллар хоро-хоро буоластарга. Тоҕо диэтэххинэ, холобур, биһи бу куорат дьоно бириэмэбит суоҕун, онон телевизорын аһа элбэхтик көрбөккүн, хаһыатыҥын били талаҥҥын бэйэҕэр сөптөөн булан ааҕаҕын, үрдүнэн маннык элэгэлдьитэн көрөҕүн. Оттон кинилэр буоллаҕына барытын көрөллөр уонна просто ону информацияны эрэ хомуйбаттар, ону толкуйдууллар. Бу киһи сөпкө эттэ дуу, сыыһа эттэ дуу, онтулара барыта туох буолар, олохтоох буолар. Онон ото туох хаха үөрэхтэниэхтээх. Былыр Кулаковскай оҕонньор этэн турар дии. Бу хаха үөрэхтэннэҕинэ ханнык баар омук кытта тэбис тэҥ аахсар кыахтаах дии. Ону олохпут дакаастыыр ээ. Хаха учуонайдара, хаха искусствота үлэһиттэрэ, хаха спортсменнара, атын да эйгэ үлэһиттэрэ билигин Россия миэстэлэстэхтэринэ биһи мыынабыт эсэ. Аан дойду таҕыстахта дьэ бу киһибитин туохтаабыт эрэ курдук саныыбыт. Ата Гаврил Федорович, бу холобур эн бу эн дьыалаҕын, үлэҕин, оҕолоруҥ салгыахтарын баҕараҕын дуу эбэтэр кинилэр сиэннэриҥ, ыччаттарыҥ кэнэҕэскитин эбэтэр бэйэлэрэ билиэхтэрэ диэн холобур кинилэргэ көҥүл биэрэҕин дуу? Итиннэ буурдук Чэ үгүс дьон оҕолоро кинилэр идэлэрин халгыахтарын, кинилэри батыһыахтарын баҕараллар уонна оннук иитэн таһаараллар. Ону буоллаҕына үгүстэр, үгүстэргэ эмиэ маннык баар. Бу мин идэбин үлэлээбэтиннэр диэн. Холобур артыыстар били эрэйи көрөн, били бэйэлэри билэннэр эрэйдэнэннэр, оҕом манна эрэйи көрбөтүн диэн. Холобур, мин буоллаҕына туох киһибин. Били киһи барыта ылынар, киһи барыта билэриттэн, олохсуйбут үгэстэн мин атынынык буотун туспа тык кыһыаннаабын олохпор. Ол иһин буоллаҕына Те элбэх утарсааччылары да көрсүбүтүм, элбэх маннык дискуссия дааны кыттыбытым хөп. Онон туох уустук уустук холобур ити хуруйааччы да быһыытынан тахсар бар, учуонай да быһыытынан буолар бар, ити эһээ дьылы оҥорор бар. Так, оскуолаҕа ити эр киһини уонна кыргыттары туспар ааттаан үөрэтиэ биэ-алта оскуоланы кытта үлэлэспитим. Онно эмиэ төрөппүттэр өттүлэриттэн эмиэ утарсыы баар этэ. Оннук, онон элбэх утарсыыны иин көрсүбүт киһи буоллаам дии. Ол иһин буоллаана мин оҕолорум дьэ бу биолог даҕаны атын даҕаны учуонай буолан манна эрэй көрбөтүннэр онон бэйэлэрэ билэллэринэн бэйэлэрэ өйдөрө санаалара хайдах хайдарынан онон олохторун булуннуннар диэммин көҥүлү биэрбитим ол гынан ити кыыһым ити ийэтин туга булуон сөп бу ийэлэрэ педагог туохха үлэлээбитэ педагогическай институкка үлэлээбитэ онно үлэлээн учууталлар учууталлара буола сылдьар билигин педагогическай үлэ ветерана ону батыһан бу Марьяна педагогическай наука кандидата буолбута оннук. Вся страна кричит ура, смотрят люди вверх, зажигают до утра русский фейерверк. Уважаемые якутяне, приглашаем вас на новогоднюю ярмарку с 22 по 27 декабря во Дворец спорта 50 лет Победы, Орджоникидзе 28. Вас ждет новогодняя атмосфера и огромный выбор подарков. К юбилею компании «Камелек» разыгрываем подарки. Главный приз – отдых на тропическом острове Баракай. Множество восхитительных призов. Приглашаем в магазины «Камелек» и «Этностиль». Итоги розыгрыша 10 января в прямом эфире НВК «Саха» и «Саха-24». Я вспоминаю те дни, когда мы познакомились. Твои глаза, улыбка и первый огонек любви, поселившийся в наших сердцах. Вот и сейчас, ощущая тепло твоих рук, я бережно храню тот самый огонек, соединивший нас навсегда. Компания «Саха Салют». В Новый год сбываются мечты. Каждый день огромный мир предлагает тысячу вариантов. И среди бесконечного множества ты выбираешь единственно правильный, который заряжает тебя энергией и открывает новые горизонты. Экогаз. Топливо будущего. До конца года в салоне кожи и меха Истнова скидка 60% на все. Норка от 50 тысяч рублей. Мутон от 8 тысяч рублей. Истнова на Крупской 13. Развивайте бизнес с нами в рамках пилотной комплексной услуги «Свое дело». Кредиты от Алмаз-Банка и Азиатско-Тихоокеанского банка, микрозаймы Фонда развития малого предпринимательства, субсидии Центра поддержки предпринимательства и Министерства сельского хозяйства Якутии. Подробности в офисах Центра «Мои документы» и на официальных сайтах партнеров. Ото оҕолор бэйэлэрин бэйэлэри билинэннэр билигин бэйэлэрэ туспа хуолаахтар иистээхтэр. Баар ити сиэним ити Максимканы уорбалыы көрөбүн баар ити миин батыһыах киһити олороро буолуо диэммин. Оттон Максимка эһэтиэр хоһоон кэһиилээх биин кэлли диэбиттэрэ баһаалса дьэрэ Максимка хоһооҥҥун ааҕара. Сандардах саргылаах саҥа сыл, дорообо, дорообо, эһэ дьыл. Кыдамна, кыдамна тулукаар, харчаана, харчаана манна баар, тылчааны, тылчааны көрдүүбүн, тылчаанын сасаһа анньуубун, ойулуох, ойулуох кобахчаан, саһылтан котомох кобахчаан, дьүкээбил, дьүкээбил үрдүктэн, үҥкүлэ, үҥкүлэ үөрүттэн, бу соҕус мусоҕус муоһуттан, тымныыбыт бургучуй тырыттан, эҕэрдэ, эҕэрдэ эһэ дьыл, эһээкэ этэбит эһэ дьыл. Молодец. Молодец. Хаһыс кылаас киһитэй? Ити үһүс кылаас. Эй, наһаа үчүгэй. Бэҕэһэр үөрэттэ. Бэҕэһэр үөрэттэ. Ээ, сөйе, анаан биэригэ анаан дии. Наһаа үчүгэй, молодец. Сөп. Дьэ, биһиги Угаровтар дьиэ кэргэни арыйан билистибит. Дьаны салгыы манна доҕотторо кэлэн олороллор. Дьэ, кинини сүрдээҕин үчүгэйдик билэр Василий Тарасович эйииттэн көрдөһүөххэ. Үөһээ Бүлүү оройуонун оруобуна курданар сиринэн өрүс быһа аҥаардаан турар. Инньэ гынан өрүс уҥуоргулар уонна бэтэрээҥҥилэр диэн икки орто оскуолаҕа үөрэммиппит. Онно сылдьан дьэ туох да дьахайдаах күрэхтэһии. Өрүс уҥуоргулар бары суруйар идэлээхтэр этэ. Уолаттара даҕаны, кыргыттара даҕаны. Оттон биһиги бэтэрээт тыа буоллаҕына бары практика уонна медицина өттүгэр улаханнык охтубуттара. Үрдээх элбэх манна билиҥҥи даҕаны улахан балыыһаларга уонна медицинскэй институкка Үөһээ Бүлүү уолаттара кыргыттар баһылаан көһүлээн олороллор билиҥҥи дылы. Дьэ, онно биһиги Далыр оскуолатын кытары Үөһээ Бүлүү оскуолата күрэхтэһии бөҕө. Дьэ, онно мин туохпун комсомольскай секретарьбын. Ону дьэ өрүс уҥуоргу уолаттары кыргыттары чинчийэбин. Хайдах дьоҕурдаахтары ханан биһиги кинилэртэн уһулайан тахсыахтаахпыт диэн. Күрэхтэһии сүрдээх күүстээх этэ. Билигин даҕаны күрэхтэһэр буолуохтаахтар дии саныыбын. Онно дьэ бу Гаврила онно чөмүн көрбүтүм үрдээҕин кини мындыр баҕайы сирэйдээх харахтаах улахан били физическэй улахан күүһэ уох курдук көстөр этэ буолан баран барытыгар кини кыттыһан иһэр этэ. Барытыгар. Мен буоллаҕына бэйэм оскуолабар комсомольскай секретарь буотах этим. Ырыаҕа да киирсэр этим, сүүрүүгэ да киирсэр этим. Хайыһарга иннибин вообще кимиэ да биэрбэт этим. Инньэ гынаннар өрүс уҥуоргулар бары миигин хайдах эрэ кыратык ханнара халтырыйда диэбит курдук көрөллөр истэллэр этэ. Инньэ гынан биһи Хабырыллыын аны туран кэргэммин кытары биир идэ миттэрэ университекка. Онон дьэ хайдаар олох бэйэтэ биһитин ситимнээн аҕалан испитэ. Кэлин биһиги улаханнык билсиһэн ыалынан ыҥырсыһар иҥин буолбуппут. Киниэхэ идея олох ис-иһиттэн тахха турар. Ис-иһиттэн тахха турар. Аны туран дьиэлэригэр киирдэххитинэ кинилэр малларын, салларын, иһиттэрин, хомуостарын уурбуттара, хайаабыттара оруобуна бэйэлэрин толкуйдарын курдук үрдээх үчүгэй баҕайытык музей киирин курдук короче говоря. Ордугунан барыта оҕолорун иитэ табаарыстарын такыйа сылдьар. Оннук идэлээхи. Оннук дьиэҕэ уоккулааппыт оҕолортон биллэн турар культуралаах. Биллэн турар. Көрбөккүн бэҕэһээ хоһоон суруйаммын билигин ааҕан биэрдим. Онон мин үс сүрэхпиттэн Гаврил Спиридоновиһы кэргэнин, таак уонна бары хаан уруйоннорун сүрдээн үчүгэйдик үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибин. 75 сааска дылы сүүрэ сылдьар уонна ыттан саҥаттан саҥаны айа сылдьар диэн туох да үрдээх үчүгэй дьыала буоллаҕа. Кырдьык даҕаны кинини билбэт саха киһитэ суох. Кини тугун үлэтин аахсыбатах учуонай диэн суох. Соҕуруу даҕаны, бэттэх даҕаны. Оттон мин Кларам буоллаҕына дьэ теплицэтигэр хабырыыл кыраадыһын анньан маһыйдьар. Күндү көрөөччүлэрбит, бу мин илиибэр Альфред Нобель мэтээлин тутан олоробун. Дьэ бу биһиги Гаврил Спиридоновичпытыгар эйиэхэ туттарбыттара баһаалыста дьэрэ бу мэтээл туһунан уоннаттан ити билигин аайы Василий Тарасович эн термометргын кэргэнэ олох оҕуруутугар олох анньан балар эбит онно дьэ термометрбыт туһунан үлэн хамнаһын туһунан баһаалыста дьэрэ кэпсэтиэххэ. Ити хас сыллаах ыллыҥ этэ ити мэтээли? Бу мэтээли түөрт сыл буолла биэс сыл буолла. Этэргэ дылы илэ харахпытынан көрөн тутан-хабан дьэчи биллибит сэр. Оттон мин үйэм тухары наука үлэлээбит кэммэр бу тымныыны үөрэппитим. Онон баран наука хаамыыта, наука хардыыта ол олоххо киирит олус бытааннык барар эбит. Холобур, чинчийэр үлэбин мин туох хас сааспыттан диэхпиний, сүүрбэ биэс сааспыттан саҕалаатаҕым дии. Онтон буоллаҕына икки тыһыынча сыллаахха эрэ Дьэ тугу оҥордум? Биологическай температурнай шкала диэни оҥордум. Сүрдээх интэриэһинэй шкала. Ону буоллаҕына ити традиция быһыытынан Угаров шкалата диэнинэн билигин биллэр. То таханы ити Фаренгейт диэн, Цельсий диэн, Кельвин диэн, Ранкин диэн дьонтон да атыттар айбыт шкалалары кинилэр бэйэлэрин ааттарынан ааттанар. Онон мин айбыт шкалам буолан Угаров шкалата диэн буолар. Биологическай диэн. Ити тоҕо туох уратылааҕай диэтэххитинэ, холобур ити биһи туттар Цельсийбит баар дии. Оттон Америка буолан Фаренгейти тутталлар. Цельсий наукаҕа анаммыт, техникаҕа анаммыт термометр. Бу киһи тыынар тыыннаах тулалыыр эйгэ температуратыгар тугун реакциятын көрдөрбөт. Миэнэ буолан дьэ бу тыынар тыына уонна киһи этэ-хаана температураҕа, тымныыга хайда реакцияларын ону көрдөрөр. Дьэ чинчиибит көрдөрөрүнэн тугу аҕабыт? Тымныыбыт 0 кыраадыстан буолбакка плюс 4 кыраадыстан хаҕаланар эбит сиэсиинэн. Ол иһин буолан дьэ минус калам нуула плюс түөккэ турар. Онтон аллараатта буолана отрицательнай диэн. Ол аата киһиэхэ сүөһүгэ куһаҕан температура диэн. Онтон үөһэттэ бу положительнай диэн. Ол аата үчүгэй температура диэн. Дьэ бу куһаҕан температурабыт икки икки арахсар. Биирэ буоллаҕына училта холод диэн. Оттон икки буолана мороз диэн. Ону ити хатылыгар буолана тылы токкуйдуу хатыбын даны пока киирэ илик. Мороз тымныы эрэ диэн өйдөбүл баар. Нуучча холод уонна мороз диэн. Ону дьэ холод диэн буоллаҕына түөттэн нулга дылы. Бу киһиэхэ олус куһаҕаны дьайар. Ибилиин ити күһүн саас уонна халлаах ылыйдаҕына оһобуну күһүн саас туох буолар? Иэрэҥ-хаараҥ температура буолар. Ону дьон Цельсий шкалатыгар көрдөхтөрүнэ плюс 3 кыраадыс, плюс 1 кыраадыс, ону хылаас диэн ыллар. Маны биири эбиэхпин баҕардым. Биирдэ күһүн олох хойут балаҕан ыйыта дуу, алтынньы эбитэ дуу. Балаҕан ыйыгар буолуо. Гаврил Спиридоновиһы остановкаҕа көрүстүм. Хэп оны тымныйдыбыт этэ мин төбө гыне хайдьабын. Оны этер буоллаҕым дии. 6 градус тымныы буолбут диир буоллаҕым дии. Оны кини этер 10 градус тымныы диэн эппит бу аһаапта ол бэйэм туоххун эттэхин Оны мин наһаа соһуйбутум. Тоҕон диэн ыйыппыппарта эбити быһаарбытыҥ. Ити дьон инне албыннаталлар, ити сиэлси итэҕэйэннэр диэн дьиҥэр эрдэ тымныйар киһи этигэр хааныгар тымныы биллэр эрдэ диэн эппит. Өккөтаан, Онон буолан дьэти чараастык таҥнаннар, онон хыыстараллар, тымныйан ыалдьаллар. Ол ити күһүҥҥү ааскы тумуу хөтөл ити Цельсий температуратын шкалатын буруйа дии саныыбын. Сөп, бу металли ити термометрге бердилер. Да, термометрге бердилер. Ону бу то бэйэм ханалыырбынан то буддук били бэйэбин хайҕанан булбакка Уопсайынан бу туораттан көрөммүн, бары өттүнэн ырыҥалааммын көрдөхпүнэ бу аан дойдуга аан маҥнай оҥоһуллубут термометр олоххо туттуллар биологическай термометр. Ол иһин буоллаҕына бу Саха сирин эрэ киэнэ буолбакка Россия бренде буолуохтаах. Россия, Россия ситиһиитэ. Кырдьык оннуга. Баас Анатолий Игнатьевич, эн бу термометры эмиэ олоххор туһанар буолуохтааххын, биһиэхэ баһаалса сырдат эрэ. Биһиги Бүлүү уолун 46 биэрэстэтигэр олорор дьон күн аайы бу Гаврил Спиридонович айбыт термометрын туттабыт. Тоҕо диэтэххэ, холобура, саха ынахтарын таһырдьа таһаараары гыннаххына, ити Гаврил Спиридонович эппитин курдук, ол түөрт кыраадыс тымныы эрдэттэн буолар буоллаҕына, ол аата өссө намыһах буолуохтаах буоллаҕына, Кинилэр тымныыга уруккуттан үөрэммит буоланнар эмиийдэрэ куччаан хаалар эбит. Ону боростуой термометрны көрөҥҥүн кирдик быһаарбат эбиккин. Ол биологическай эрэ ол түөрт кыраадыһы өссө аллара түһэрэн биэрдэххинэ оччоҕуна быһаарар эбиккин биирэ итинник. Аны төһө өр таһырдьа сылдьалларын эмиэ оннук быһаарыллар. Уонна биһиги онтон былыр-былыргыттан сыалыйа диэни кэтэрдэ үөрэппит дьоммут. Хас кыраадыска сыалыйа кэтэрдиллэр эмиэ быһаарыллар эбит. Аны биир интэриэһинэ диэн бу онтон ыраах олорор дьон куруук тугу ыҥырбат буоллаҕын скорай помощь игин ыалдьаҕын хайыгын игинниигин ону эмтэнээри гыннаххына тахсаҥҥын таһырдьаттан тахсан от хомуйан киирэҕин. Эбэтэр туран харыйа лабаатын, бэс лабаатын, тиит лабаатын чэ тугун ыалдьарыттан. Ону хомуйарга эмиэ бу биологическай термометры көрөн бараҥҥын, ол арааһыттан хомуйан киирэҕин. Онон бу сүрдээх эффективнэй эбит ити биирэ. Иккиһэ туран биһиги бу быйылгыттан ыла японскай Аои Воркус диэн киһи үлэҕэ кэтэр үтүлүктэрин тургутан көрө сылдьабыт уонна бу Гаврил Спиридонович термометрын туттаммыт японецтары кытта билигин улахан билим чинчийиитин бу Саха сирин научнай центрын иһинэн оҥоро сылдьабыт. Онон Гаврил Спиридонович наукаҕа өҥөтө бу аан дойду үрдүгэр улаханнык тарҕана турар уонна ылылла турар. Уважаемые любители бильярдного спорта, с 18 по 20 декабря в городе Якутске состоится чемпионат Республики Саха-Якутия по бильярдному спорту в дисциплине «Комбинированная пирамида». В чемпионате примут участие сильнейшие игроки республики. Открытие чемпионата состоится в бильярдном центре «Лемон» в 11 часов. Уважаемые спортсмены и любители бокса, с 16 по 20 декабря в спортивном комплексе «Даксун» состоятся всероссийские соревнования по боксу класса А в памяти президента Федерации бокса Республики Саха-Якутия Александра Ивановича Федотова. В соревнованиях примут участие сильнейшие боксеры России. Вход свободный. Не пропустите поединки лучших боксеров России. Вегас сынньалаҥ киинигэр Саҥа дьылга уонна Ороһооспо түүн Ретро Новый год шоу-дискотекаҕа ыҥырар. Саҥа дьылга бары бииргэ. Клим Федоров Саҥа дьылга бары бииргэ. Магазин «Блеск» поздравляет всех с наступающим Новым годом и предлагает широкий выбор национальных подарков. Посуда, сувениры, кожгалантерея, унты, шторы, скатерти, меховые шапки, все для шитья и рукоделия и многое другое для всей семьи. Чороон 21 үйэ компания Саҥа дьыллааҕы акция биллэрэр. 2 тыһыынчаттан үөһэ суумалаах бородууксуйаны атыыластаххына, босхо бэлэх уонна мини-тракторга тиийэ сыаналаах бириистэри сүүйэргэ тиэтэй. Сиһилии ект.ру сайтан билсиҥ. Кууһунан атыылаһааччыларбытыгар 25 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. У каждой мечты есть будущее. Государственная программа «Доступная среда». А у нас уже Новый год. Милый дом – это елки, игрушки, посуда и самые разные подарки. Милый дом. Праздник в каждый дом. Октябрьская, 11. Ото оҕолор бэйэлэрин бэйэлэрэ билинэннэр, билигин бэйэлэрэ туспа суоллаахтар, иистээхтэр. Баар ити сиэним, ити Максимканы уорбалыы көрөбүн баар ити миин батыһыах киһити олороро буолуо диэммин. Оттон Максимка эһэтиэр хоһоон кэһиилээх биин кэллиги биттэрэ баһаалса дьэрэ Максимка хоһооҥҥун ааҕара. Сандардах саргылаах саҥа сыл, дорообо, дорообо, эһэ дьыл. Кыдамна, кыдамна тулукаар, харчана, харчана манна баар, тылчааны, тылчааны көрдүүбүн, тылчаанын сасыһа анньуубун, ойулуох, ойулуох кобахчаан, саһылтан котомох кобахчаан, дьүкээбил, дьүкээбил үрдүктэн, үҥкүлэ, үҥкүлэ үөрүттэн, бу соҕус мусоҕус муоһуттан, тымныыбыт бургучуй тырыттан, эҕэрдэ, эҕэрдэ эһэ дьыл, эһээкэ этэбит эһэ дьыл. Молодец. Молодец. Хаһыс кылаас киһитэй? Ити үһүс кылаас. Эй, наһаа үчүгэй. Бэҕэһэр үйрэтти. Бэҕэһэр үйрэтти. Ээ, сөйү, анан бииригэ анаан дии. Наһаа үчүгэй, молодец. Сөп. Дьэ, биһиги Угаровтар дьиэ кэргэни арыйан билистибит. Жаны салгыы манна доҕотторо кэлэн олороллор. Дьэ, кинини сүрдээҕин үчүгэйдик билэр Василий Тарасович эйииттэн көрдөһүөххэ. Үөһээ Бүлүү оройуонун оруобуна курданар сиринэн өрүс быһа аҥаардаан турар. Инньэ гынан өрүс уҥуоргулар уонна бэтэрээҥҥилэр диэн икки орто оскуолаҕа үөрэммиппит. Онно сылдьан дьэ туох да дьахайдаах күрэхтэһии. Өрүс уҥуоргулар бары суруйар идэлээхтэр этэ. Уолаттара даҕаны, кыргыттара даҕаны. Оттон биһиги бэтэрээт тыа буоллаҕына бары практика уонна медицина өттүгэр улаханнык охтубуттара. Үрдээх элбэх манна билиҥҥи даҕаны улахан балыыһаларга уонна медицинскэй институкка Үөһээ Бүлүү уолаттара кыргыттар баһылаан көһүлээн олороллор билиҥҥи дылы. Дьэ, онно биһиги Далыр оскуолатын кытары Үөһээ Бүлүү оскуолата күрэхтэһии бөҕө. Дьэ, онно мин туохпун комсомольскай секретарьбын. Ону дьэ өрүс уҥуоргу уолаттары, кыргыттары чинчийэбин. Хайдах дьоҕурдаахтары ханан биһиги кинилэртэн уһулайан тахсыахтаахпыт диэн. Күрэхтэһии сүрдээх күүстээх этэ. Билигин даҕаны күрэхтэһэр буолуохтаахтар дии саныыбын. Онно дьэ бу Гаврила онно мин көрбүтүм үрдээҕин кини мындыр баҕайы сирэйдээх харахтаах улахан били физическэй улахан күүһэ уох курдук көстөр этэ буолан баран барытыгар кини кыттыһан иһэр этэ. Барытыгар. Мен буоллаҕына бэйэм оскуолабар комсомольскай секретарь буотах этим. Ырыаҕа да киирсэр этим, сүүрүүгэ да киирсэр этим. Хайыһарга иннибин вообще кимиэ да биэрбэт этим. Инньэ гынаннар Оччоттон чаҕылхайгын. өрүс уҥуоргулар бары миигин хайдах эрэ кыратык ханнара халтырыйда диэбит курдук көрөллөр истэллэр этэ. Иннекенен биһи Хабырыллыын аны туран кэргэммит кытары биир идэ миттэрэ университекка. Онон дьэ хайдаар олох бэйэтэ биһитин ситимнээн аҕалан испитэ. Кэлин биһиги улаханнык билсиһэн ыалынан ыҥырсыһар иҥин буолбуппут. Киниэхэ идея олох ис-иһиттэн тахха турар. Ис-иһиттэн тахха турар. Аны туран дьиэлэригэр киирдэххитинэ кинилэр малларын-салларын, иһиттэрин-хомуостарын уурбуттара, хайаабыттара оруобуна бэйэлэрин толкуйдарын курдук үрдээх үчүгэй баҕайытык музей киирин курдук короче говоря. Ордугунан барыта оҕолорун иитэ табаарыстарын такыйа сылдьар. Оннук идэлээх киһи. Оннук дьиэҕэ уоккулааппыт оҕолортон биллэн турар культуралаах. Биллэн турар. Көрбөккүн бэҕэһээ хоһоон суруйаммын билигин ааҕан биэрдим. Онон мин үс сүрэхпиттэн Гаврил Спиридоновиһы кэргэнин, таак уонна бары хаан уруйоннорун сүрдээн үчүгэйдик үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибин. 75 сааска дылы сүүрэ сылдьар уонна ыттан саҥаттан саҥаны айа сылдьар диэн туох да үрдээх үчүгэй дьыала буоллаҕа. Кырдьык даҕаны кинини билбэт саха киһитэ суох. Кини тугун үлэтин аахсыбатах учуонай диэн суох. Соҕуруу даҕаны, бэттэх даҕаны. Оттон мин Кларам буоллаҕына дьэ теплицэтигэр хабырыыл кыраадыһын анньан маһыйдьар. Күндү көрөөччүлэрбит, бу мин илиибэр Альфред Нобель мэтээлин тутан олоробун. Дьэ бу биһиги Гаврил Спиридоновичпытыгар эйиэхэ туттарбыттара баһаалыста дьэрэ бу мэтээл туһунан уоннаттан ити билигин аайы Василий Тарасович эн термометргын кэргэнэ олох оҕуруутугар олох анньан балар эбит онно дьэ термометрбыт туһунан үлэн хамнаһын туһунан баһаалыста дьэрэ кэпсэтиэххэ. Ити хас сыллаах ыллыҥ этэ ити мэтээли? Бу мэтээли түөрт сыл буолла биэс сыл буолла. Этэргэ дылы илэ харахпытынан көрөн, тутан-хабан дьэчи биллибит сэр. Оттон мин үйэм тухары наука үлэлээбит кэммэр бу тымныыны үөрэппитим. Онон баран наука хаамыыта, наука хардыыта ол олоххо кииртэ олус бытааннык барар эбит. Холобур, чинчийэр үлэбин мин туох хас сааспыттан диэхпиний, сүүрбэ биэс сааспыттан саҕалаатаҕым дии. Онтон буоллаҕына икки тыһыынча сыллаахха эрэ дьэ тугу оҥордум? Биологическай температурнай шкала диэни оҥордум. Сүрдээх интэриэһинэй шкала. Ону буоллаҕына ити традиция быһыытынан Угаров шкалата диэнинэн билигин биллэр. Тоҕо эттэххинэ ити Фаренгейт диэн, Цельсий диэн, Кельвин диэн, Ранкин диэн дьонтон да атыттар айбыт шкалалара кинилэр бэйэлэрин ааттарынан ааттанар. Онон мин айбыт шкалам буолан Угаров шкалата диэн буолар. Биологическай диэн. Ити тоҕо туох уратылааҕай диэтэххитинэ, холобур ити биһи туттар Цельсийбит баар дии. Оттон Америка буолан Фаренгейти тутталлар. Цельсий наукаҕа анаммыт, техникаҕа анаммыт термометр. Бу киһи тыынар тыыннаах тулалыыр эйгэ температуратыгар тугун реакциятын көрдөрбөт. Миэнэ буолан дьэ бу тыынар тыына уонна киһи этэ-хаана температураҕа, тымныыга хайда реакцияларын ону көрдөрөр. Дьэ чинчиибит көрдөрөрүнэн тугу аҕабыт? Тымныыбыт 0 кыраадыстан буолбакка плюс 4 кыраадыстан хаҕаланар эбит сиэсиинэн. Ол иһин буолан дьэ мин шкалам нула плюс түөккэ турар. Онтон аллараатта буолана отрицательнай диэн. Ол аата киһиэхэ сүөһүгэ куһаҕан температура диэн. Онтон үөһэттэ бу положительнай диэн. Ол аата үчүгэй температура диэн. Дьэ бу куһаҕан температурабыт икки икки арахсар. Биирэ буоллаҕына училта холод диэн. Оттон икки буолана мороз диэн. Ону ити хатылыгар буолана тылы токкуйдуу хатыбын даны пока киирэ илик. Мороз тымныы эрэ диэн өйдөбүл баар. Нуучча холод уонна мороз диэн. Ону дьэ холод диэн буоллаҕына түөттэн нулга дылы. Бу киһиэхэ олус куһаҕаны дьайар. Билигин ити күһүн саас уонна халлаан ылыйдаҕына оһобуну күһүн саас туох буолар? Иэрэҥ-хаараҥ температура буолар. Ону дьон Цельсий шкалатыгар көрдөхтөрүнэ плюс үс кыраадыс, плюс биир кыраадыс, ону хылаас диэн ыллар. Маны биири эбиэхпин баҕардым. Биирдэ күһүн олох хойут балаҕан ыйыта дуу, алтынньы эбитэ дуу. Балаҕан ыйыгар буолуо. Гаврил Спиридоновиһы остановкаҕа көрүстүм. Ону тымныйдыбыт этэ мин төбө гыне хайдьабын. Оны этер боллаҕым дии. 6 градус тымныы буолбут диир боллаҕым дии. Оны кини этер 10 градус тымныы диэн эппит бу аһаапта ол бэйэм туоххун эттэхин Аны мин наһаа соһуйбутум. Тоҕо диэн ыйыппыппар эбити быһаарбытыҥ. Ити дьон инне албыннаталлар, ити си итэҕэйэннэр диэн дьиҥэр эрдэ тымныйар киһи этигэр хааныгар тымныы биллэр эрдэ диэн эппит. Өккөтаан, Онон буолан дьэти чараастык таҥнаннар, онон хыыстараллар, тымныйан ыалдьаллар. Ол ити күһүҥҥү ааскы тумуу хөтөл ити Цельсий температуратын ышкалаатын буруйа дии саныыбын. Сөп, бу металли ити термометрге бердилер. Да, термометрге бердилер. Оны бу то бэйэм ханалыырбынан то буддук бэйэбин хайҕанан булбакка уопсанан буддук туораттан көрөммүн бар өттүнэн ырыҥалааммын көрдөхпүнэ бу аан дойдуга аан маҥнай оҥоһуллубут термометр олоххо туттуллар биологический термометр ол иһин буоллаҕына бу Саха сирин эрэ киэнэ буолбакка Россия бренде буолуохтаах Россия Россия ситиһиитэ Кырдьык оннуга. Баас Анатолий Игнатьевич, эн бу термометры эмиэ олоххор туһанар буолуохтаахын, биһиэхэ баһаалса сырдат эрэ. Биһиги Бүлүү уолун 46 биэрэстэтигэр олорор дьон күн аайы бу Гаврил Спирдонович айбыт термометрын туттабыт. Тоҕо диэтэххэ, холобура, саха ынахтарын таһырдьа таһаараары гыннаххына, ити Гаврил Спирдонович эппитин курдук, ол 4 кыраадыс тымныы эрдэттэн буолар буоллаҕына, ол аата өссө намыһах буолуохтаах буоллаҕына, Кинилэр тымныыга уруккуттан үөрэммит буоланнар эмиийдэрэ куччаан хаалар эбит. Ону боростуой термометрны көрөҥҥүн кирдик быһаарбат эбиккин. Ол биологическай эрэ ол түөрт кыраадыһы өссө аллара түһэрэн биэрдэххинэ оччоҕуна быһаарар эбиккин биирэ итинник. Аны төһө өр таһырдьа сылдьалларын эмиэ оннук быһаарыллар. Уонна биһиги онтон былыр-былыргыттан сыалыйа диэни кэтэрдэ үөрэппит дьоммут. Хас кыраадыска сыалыйа кэтэрдиллэр эмиэ быһаарыллар эбит. Аны биир интэриэһинэ диэн бу онтон ыраах олорор дьон куруук тугу ыҥырбат буоллаҕын скорай помощь игин ыалдьаҕын хайыгын игинниигин ону эмтэнээри гыннаххына тахсаҥҥын таһырдьаттан тахсан от хомуйан киирэҕин. Эбэтэр туран харыйа лабаатын, бэс лабаатын, тиит лабаатын чэ тугун ыалдьарыттан. Ону хомуйарга эмиэ бу биологическай термометры көрөн бараҥҥын, ол арааһыттан хомуйан киирэҕин. Онон бу сүрдээх эффективнэй эбит ити биирэ. Иккиһэ туран биһиги бу быйылгыттан ыла японскай Аои Воркус диэн киһи үлэҕэ кэтэр үтүлүктэрин тургутан көрө сылдьабыт уонна бу Гаврил Спирдонович термометрын туттаммыт японецтары кытта билигин улахан билим чинчийиитин бу Саха сирин научнай центрын иһинэн оҥоро сылдьабыт. Онон Гаврил Спирдонович наукаҕа өҥөтө бу аан дойду үрдүгэр улаханнык тарҕана турар уонна ылылла турар. Гаврил Спиридонович Россия хуруйааччыларын уонна суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ. Онон дьэ айар суруйар. Бу туһунан кини айар үлэтин туһунан кини доҕоро Виталий Тимофеевич кэпсиэн баҕарар баһаалыста. Бу бүгүн үрдээх толутуулаах үчүгэй түгэҥҥэ мин аҕа табаарыһым, доҕорум диэн биһиги Гавриллыын үрдүнчү сыл бу айар эйгэҕэ билсэммит маннык тэҥҥэ иллэһэн кэллибит. Кырдьык ити Гаврил Спиридонович бары өттүттэн дьоҕурдаах, барытыгар хайдах эрэ эриниилээх, ураты толкуйдаах. Ол гынан баран мин этиэм иннинэ хаалыам этэ, кини туох баар олоҕо, айар үлэтэ барыта бу бэйэтин норуотун, бэйэтин бу тапталлаах хахатын сиригэр ананар. Ону тугунан этиэҥ этэр тоҕо этэҕин диир буоллахха, аан бастакы холобура кини үлэһит быһыытынан бүгүн эппэтилэр. Ол туһун хоча кэлиҥҥи кэмҥэ ону наһаа бэлиэтээбэттэр. Бастакы үлэтэ дьиҥинэн кини Правда диэн холгоска комсомольскай тэрилтэ секретарына хаҕалаан. Комсомол секретарь диэн тез бочуот, үчүгэй бастыҥ киһи комсомол секретарь. Совет секретарь буолбут. Аны университетка үөрэнэ сылдьан эмиэ дьаһай активно комсомол бөҕө, эдэр учуонайдар түмэр совет кыттыылааҕа. Уонна бу Гаврил ити учуонайын туһунан өссө хитэрэн эттэххэ, ити Баһылай Тарасович саамай сөпкө эттэ, кини докторскайын ити Тимирязев аатынан тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар олус ситиһиилээхтик көмүскээбитэ уонна оччолорго аан бастаан ити Угаров шкалатын биологическай нуул туһунан идеяны быктарбытын Москва улахан учуонайдара кэлэннэр Галина Спиридонович эн бу үлэҕин биһиэхэ УМГУга кэлэҥҥин халҕаа биһиэхэ туох баар условияны барытын тэрийэбит биһиэхэ кэлэҥҥин үлэлиириҥ буолар өссө аан дойду улахара тахыаҥ этэ диэх курдук этии киллэрбиттэрэ. Ону дьэ бу Гаврил Спиридонович бэйэтэ олох патриот киһи буолан, бэйэтэ Саха государственнай университетын бүтэрбит буолан, бу саха ыччаттарын өссө хахалыы иитээри бу бэйэтигэр дойдутугар кэлэн бу бачча билинти Нобель мэтээлин ылыар киһилэмиттэн мин олус диэн сөҕөбүн, үөрэбин, уонна наһаа махтанабын Гаврилга. Патриот буолбут. Оттон суруйааччы быһыытынан этэр буоллахха, биһи бу Гаврилдыын төрдүөн сыл билсэрбит эдэр суруйааччылар мунньахтарыгар билсибиппит оччолорго Семен Петрович Данилов баар этэ. Гаврил Спиридонович Семен Петрович ылгын уолун курдук мүнэйдээн хаалбытым. Тоҕо дьэгин биир улахан мунньахха эдэр суруйааччылар айымньыларын Гаврил Спиридонович ырытан турар этэ пароходство диэтигэр. Дьону биһиги өгдөҥкөлөөн да көрүү бөҕө туу улахан учуонай бу эдэр суруйааччылар үлэлэрин угаарап ырытар үһү диэн оччолорго күндү уурастыыра, Амма Аччыгыйа иҥин бары бааллар буолла. Онтон эдэрдэрэ буолла дьэ Гаврил Спиридонов бэйэтэ ырытар учуонай үһү диэн. Дьэ биһи ону көрөөрү бөҕө туох да ыраахтан көр-көр улахан диэн ымсыырыы бөҕө буолла. Онно сылдьан дьэ кинаан бастаан бу фантаст, научная фантастика диэн бу Саха уус-уран литературатыгар хайысханы киллэрбитэ. Ол гынан бу Гаврил Спиридонович биир уратыта үчүгэй диэн кини бэйэтэ учуонай киһи буолан олору бу научная фантастиканы киллэрбитэ. Ол аата кини дьиҥнээх бу наука билиитигэр тирэҕирэн анда баҕа санаа эрэ курдук буолбакка дьиҥнээх баарын курдук, кырдьык-хордьук курдук кэпсиир. Кини баархас син наһаа үчүгэй кэпсээннээх, кып-кылгас этэ. Ол гынан мин этэбин кимиэхэ баар бу эһи бу тугун аҕыйах страницалааҕын олох мыынуан диибит. Бу иһин биир ол генери новеллаларын курдук. Манна олох хаста улахан роман сэһэн сылдьар. Көрдөххүнэ наһаа элбэх идея баар итиннэ. Көрдөххүнэ бу кай кэпсээн оҕото ытыс саҕа кэпсээн диэ бу сахаҕа кылгас тэттик кэпсээн. Фантастиканы хуруйа диэн олох ураты өйдөөх, ураты көрүүлээх киһи фантастиканы хуруйар буоллаҕа. Наукаҕа били идея киирэр. Ол идея киирэн баран, ону бэйэҥ олоххо киллэрэр кыаҕыҥ суох. Ол иһин буоллаҕына, бу олоххо киирдэҕинэ хайдах гынан киллэриэххэ сөбүй диэн толкуйдуугун. Ол толкуйдаан бараҥҥын били туох оҥорор, кэпсээн оҥороҕун. Ол били толкуйуҥ, ол идеяҥ олоххо киирбит курдук. Мана лэрин туһунан дьэ били уустаан-ураннаан айымньы суруйан таһаарар. Ону отто наука уонна литература диэн иккиэн айар үлэлэр. Киһи толкуйдаах айан хаҥаны айаҕын. Хөп ол аата буоллаҕына научная фантастика икки айымньыттан турар. Биир буоллаҕына научнай айымньы, икки өттүнэн буолан литературнай айымньы. Бу икки холбоһоннор научная фантастика буолалар. Толору. Ата Гаврил Спиридонович, бу билин ай Виталий Тимофеевич этте, эйиин бу Москва университетыгар МГУга оннооруҥмуттарыгар оттон бу дойдугар диэн хаалан олоробун олорор диэтэ. Ону мин ыйытыахпын баарабын. Холобур биһи айылҕабыт наһаа тымныы хэпта. Тыйыс айылҕа олоробут. Хоро дьон этэллэрэ. Хылаас дойдуга көһөн барбыт киһи дуу. Эбэтэр иккистээн төрүүм эбитэ буоллар хайа эрэ хылаас дойдуга төрүөм этэ диэн баҕараллар игин. Эн оттон бу бэйэҥ бу тымныыны чинчийбит, үлэҕэр-хамнаскар тымныы эйиэхэ бу улахан оруоллааҕынан дьолунан ааҕынарым буолду да бу тымныы дойдуга төрөөбүккүн. Оннук буолу. Оннук буолу. Уонна осыны хаха сире хаамай-хаамай бу сиргэ баар сирдэртэн биир хаамай үчүгэйдэрэ киһи олороругар. Биһиэхэ тымныы эрэ. Биһиэхэ ити алдьатыылаах сир хамсааһына суох. Биһиэхэ ити тайфун суох. Та биһиэхэ булкааннар суохтар. Биһиэхэ бэлэриэн үөммүт ити хоҕуруоҕа yak баар. Биһиэхэ ити килиэ ити хаҥа быгахтыах курдук буолан. Наһаа спокойнайдык олоробут. Наһаа үчүгэйдик олоробут. Аны ити хаас өрүс халааннааһыны биллэр. Оны эрдэттэн сэрэннэххэ, итиннэ киһи улаханнык туохтуо эмсэҕэлиэх уоҕун сөп. Уонна дойдубут барахсан киэҥэ-куоҥа, бу айылҕата тылыннаҕына, бу күөх от-мас тылыннаҕына, сибэкки сибэккилэннэҕинэ, биһи дойдубут курдук үчүгэй туохтаһу. Аны бу тымныыбыт. Тымныыбыт эмиэ наһаа үчүгэйэ. Аны бу хараҥабыт. Мин били ахсынньы төрөөбүт буолан да хайдах туу уһун хараҥа түнүн аһаһыбын. Онну бу юолку отумайдаҕына. Итиннэ манна көссө. Аны бэйэҥ ахсынньы хүлбэ биирис күнү төрөөбүтүн бата. Саамай уһун түүн ол иһин хайдары сөп түбэһэр курдук. Удук күнүҥ кылган-кылган бүтэр. Онтон хассыныгар бу хаҥа күн тахсар. Ол аата буоллаана бу күн календарынан хыл бүтэр уонна хаҥа хыл хаҕалар. Саха нуул баара буолан саҕалы. Нуул курдук Биһиэхэ манна Рева Захарович кэлэн олорор. Баһаалыста Рева Захарович эмиэ Гаврил Спиридонович атаһа доҕоро буолар. Баһаалыста дьээн үлэҕэр эмиэ бу термометры туттаҕын. Эн үлэн туһунан кыратык биһиэхэ билиһиннэр. Дьикти үлэлээх киһи. Ну, Гаврил Спиридонович биир дойдулааҕым, ийэ сир дойдулааҕым, бииргэ төрөөбүт үөскээбит сирбит. Бииргэ буолан мин эмиэ кини курдук мин тымныыны үөрэтэбин. Тымныы киһиэхэ дьайыытын. Кини буоллаҕына үүнээйигэ дьайыытын, мин буоллаҕына ол киһиэхэ дьайыытын. Студенты да сылдьан үөрэтэр үөрэппитим уонна манна кэлиммаммын бу биһантан тахха холустата. Ону кирдик биһи тымныыбыт тугу да куһааны оҥорбот. Биһи тымныыбыт өскөтүн киһини тоҥорон үлүттэҕинэ киһи тириитэ этэ да өлбөт. Просто тоҥо аалар. Ол тоҥноҕуна туох да буортуну оҥорбот. Биһи ону тоҥмут дьоннор ис тканнарын ылан микроскобунан көрөн үөрэттэхпит онно туох туларыйыы уох буолар. Онтон ириэрэн киирэн бардахпытына ол тоҥмут эт барыта өлөн хаалар. Сыыһа ириэрдэххинэ. Сыыһа ириэрдэххинэ. Ону өскөтүн сөпкө ириэрдэххинэ тиллэн кэрэ. Ону биһи 25 сыл устата үлэлээммит, билигин ити тымныынан дайан тоҥон аалбыт илиини атаҕы биһи төптөрү тириэрдэн тыыннаах оҥоробут. Үлүйэн хаалбыт холобур тымныыга үлүйэн хаалбыт ботох тоҥон хаалбыт. Тоҥон хаалбыт. Тоҥмут диэн. Ол иһин Гаврил Спиридоновичтан биһи манна ол иһин бииргэ үлэлээн туох ити тымныы дьайыытын үөрэтэн өскөтүн ол киһи этэ төһө тымныйдаҕына ону үөрэтэн билигин Гаврил хаҥа науканы салаатын айан эрэр хэптэ гипобиология диэн вот инньэ гынан ону айан билигин ол тугунан дьарыктанарын методикатын барытын суруйан манна туохтаан дьэ онон ол айыынна киирэммит биһи дьэ хаҥадык үөрэтиэхпитин наада эптэ ити тымныыга Дьэ барҕа махтал Рива Захарович дьэ биһиэхэ бүгүн манна баһаалыста дядятын Аха, абаҕатын, эҕэрдэлии кэллэ, баһаалыста Яна Угарова, Журфикс журнал главный редактора. Дьэрэ, Яна, баһаалыста, абаҕан туһунан түгэтиэҥ этэй. Гаврил Спиридоновиһы мин күн бүгүнүгэр диэри дядя Ганя диэн ааттыыбын. Көрөр дэхпинэ буолна дьоммун кытта Сайсарга соҕотоҕун олордоҕуна ыалдьыттыы сылдьар этибит киниэхэ. Уонна билин санаатахха буллаҕа дядя Ганя советскай кэмнэргэ хорсун баҕайы көрүүлээх, истиилээх киһи буолар, буолар этэ буолуо. Тоҕо диэтэххэ, холобурун кини дьиэтигэр Америка президенин Джимми Картер тыл эппит пластинката баар этэ. Билиҥҥи кэмнэргэ хэп, отон боростой курдук, оттон ол время буолна улахан бобуулаах дьыала. Ахсын быһыы. Аха, уонна буолна оҕо ханаабар улахан бай библиотекалаат. Стенете бүтүннүү книга. Онтон миэхэ аахтара биэрэр этэ. Уонна үчүгэй диэн олох тугу да боппот этэ. Ол иһин киниэхэ ыалдьыттыырбын сөбүлүүр ахан этим. Вот. Уонна буолна өссө биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Төрдүс кылааска үөрэнэ сырыттахпына, төрдүнтэн тахса оҕо этибит. Мин туохтан даҕаны, туох да уратыта суох этим. Арай биирдэ нуучча тылын учуутала Анна Степановна диэн баар этэ. Туох диэтэ? Миигин туруорда уонна эттэ. Яна Угарова, Гаврил Угаров диэн эн аймаҕыҥ ду диэтэ. Ону мин соһуйдум уонна да куттанным. Тоҕондук диирэ буолуо диэн. Онтон ол Анна Степановна этэр. Оҕолор, Буяна дядята Гаврил Угаров фантаст суруйааччы. Кини айымньыта Советскай Союз фантастарын кинигэлэригэр киирдэ. Эһи бэккэ билэр Алиса Селезнева туһунан суруйбут Кир Булычеву кытта бииргэ диэн. Ону буоллаҕына бииргэ үөрэнэр оҕолорум миигин хаҥа көрбүт курдук көрдүлэр. Мин буолна онно хайда эрэ кыттыгастаах курдук буолан таҕыстым. Ол, ол кэмтэн ыла ол учууталым Анна Степановна туга болҕомтото уларыйан хаалбыта миэхэ уонна сочинениебын хайдара хайгыыр буолбута. Уонна Салгыы онтон тэн өссө суруйар айар Да, суруйаргар тардыһар буолбутум уонна бэйэбэр эрэллээх буолбутум. Ол иһин буолна бүгүн кэлэн Гаврил Спиридоновичка улаханнык махтанабын. Ахсынньы 10 күнүгэр биһи Бороҕоҥҥо, Уус Алдаҥҥа бэйэбит оҕолорбутугар бу Саҥа дьыл бырааһынньыгын аҕалаарыбыт Гаврил Угаровы ыҥырбыппыт. Онно кинини биһиги учуонай курдук, саҥа эһээ дьыл курдук арыйбыппыт оҕолорго. Манна Мүрүтээҕи юнацкай станция аһарытынарбыппыт, Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларыгар научнай беседалар оҥорбуттара. Уонна биһиги эбии үөрэхтээһин киинэ куруһуоктара сүрдээн бэлэмнэммиттэрэ. Ол курдук кини айымньытынан кукольнай театрализованнай представление көрдөрбүттэрэ, Кэнчээри ансаамбыл кини ырыатын ыллаабыта, оҕолор кинилэр хоһооннорун аахпыттара. Манна 180 оҕо кэлэн сүрдээх үчүгэйдик эһээ дьылы кытта көрсөн, үөрэн-көтөн барбыттара. Уус Алдантан кэлбит ыалдьыттарбытыгар махтаныан доҕоттор. Бүгүн анаа минээн биэриигэ диэн бу Гаврил Спиридоновиһы кытта көрсө анаа минээн Бороҕонтон кэллилэр. Ытыктаан тураннар. Сөп. Чэ уонна Гаврил Спиридонович өссө бэйэм туох эрэ олох дьоҥҥо хайаан даҕаны этэр санаалаахпын диэн эппитин аны баһаалыста истэбит аха. Дьэ, билигин маннык политика бара турар. Хаха оҕото промышленноска барыахтаах дии. Мин итини утарабын. Туйтахына хаха оҕото промышленноска бардаҕына аҕыйах оҕо барар. Онно барыта нуучча тыллаах уонна нуучча омук барыта үлэлиир. Оччоҕо кини онно суураллан хаалар. Онно сылдьан холобур нуучча кыыһын дуу, атын омук кыыһын дуу кэргэн ылыаҕа, оҕолору төрөөтөхтөрүнэ саха тылынан кэпсэппэт буоллахтар. Уонна бу тулалыы эргитэ бойото нууччалыы, оччоҕо бу оҕобут саха норуота сүтэн хаалар. Ол иһин буоллаҕына мин этэбин ити баахтаннан үлэ хаама үчүгэй, онно кыттыахха наада. Уонна холобур промышленность үлэлиир буоллахтарына халайааччы быһыытынан инженер, дириэктэр, эҥин курдук маастар курдук оннук эрэ үлэлиэхтээхтэр. Отто боростуой үлэһит быһыытынан онно үлэлиэ суохтаахтар. Бастайаанна бараннар. Оччо хуураллан хаалар. Биһи эдэр ыччаппыт үһүтэрэбит. Хахабыты үһүтэрэбит. Ол иһин билигин хаха ыччаты тыаҕа тахсыахтаах. Хаха ыччаты тыаҕа тахсан, дьэ бу хаха тыаҕа олорор. Оччо хаха буолар. Оҕото хаха буолар. Уопсайынан бу алааска атах ынньах сүүрбэтэх хаха хаха буолбатах. Онон дьэ тылбыт боппуруоһа итиннэ бэйэтэ быһаарыллан тахсар. Тойдахна тыаҕа элбэх хахыччаты тахсан үөскээтэҕинэ оҕолоро хахалыы хаҥарыахтара буоллаары. Ол иһин дьоттон мантан эмиэ өйөбүл наада буолан баран дьэ били хахалыы тыыннаах дьоммут хахабыт норуота элбээн иһи буолла. Ол бары бу куоракка кэллэхпитинэ, бары промышленноска бардахпытына тыа сиригэр хас саха хаалыа, оччо хахабыт эстэригэр тиийэр. Оны ити биир ити биир биир Отон Гаврил Федорович, эн уопсайынан бу маннык хайдах эрэ дьикти баҕай санаалары этээччигин. Чичибилин аайыттан чи саха ыччата промышленноска барарын наһаа уруйдаабаппын, халаабаппын диэтин, аны туран арыгыны культурнайдык иһиэххэ син диэн этээччи. Ону дьэ итинник ханааларгыттан эн куттаммаккын да бу дьон эн бу революционный ханааҕын дьэ хайдах ылынарыттан аа Итиннэ буолланы буурдук. Мин бэйэм хөп диэтэхпинэ атын дьон тугу этэригэр буотун наадыйбаппын. Холобур мин атын дьон санаатын истибитим эбитэ буолла. Эһээ дьыл суох буолуо этэ. Хаха хаҥа сылын көссүө суоҕа этибит. Эһээ дьыл хаҥа сыллаа кутаатын оттуо суоҕа этибит. Биологическай температура суох буолуо этэ. Туох да суох буолуо этэ. Мин холобур профессор хамнаһын ылабын дьиэбэр сытыам этэ, телевизор көрүөм этэ, спокойно айанныам этэ онно манна. Оны мин онно аахсыбатым. Сиэбэттэн эһиги бу дьиэ кэргэн Гаврил Спиридонович уонна Зоя Дмитриевна эһиги эмиэ бэйэҕит дьэ алтыһан үлэлиир үлэлээххит. Так, биһи буоллаҕына дьэ бу Хаха сирин оҕолоро диэн. Бу эһээ дьыл дьиэтин иһинэн Хаха хаамай талааннаах оҕолорун уонна ситиһиилээх оҕолорун бу манна таһаарабыт. Манна хаха даҕаны, нуучча даҕаны туох бааллары барылара киирэллэр. Хаха сирин араас улуустарыттан, Өлүөхүмэттэн, хотугу бу туохха тиийэ, Халыматтааҕа тиийэ оҕолор манна кэлэн кытталлар. Онон бу холор буурдук дии. Биһи оҕолорбут наһаа элбэх ситиһиилээхтэр. Уонна ол ситиһиилэрин ким да билбэт. Ийэтэ аҕата билэр, оскуола аҕыйах кэмҥэ билэн баран умнан кэбиһэллэр. Телевизорга кыратык күлүм гынан ааһар, хоһуруйбуттар онно ылан баран онно быраҕаллар. Оттон манна киирдэҕинэ бу библиотекаҕа киирэр. Ону үйэлээх саас сонно сытар. Хаһыс сылын таххарый бу журнал? Бу аҕа сурунаалы таһаардым. Быйыл тохсуһун таһаардым. Бу Дмитрий кытта кыттыһаммыт. Бу быйылгы дьылбыт киэнэ бу маннык холобур хубурдук. Бу 2014 сыл Зоя Дмитриевна. Ону бу журнал туһунан биһиэхэ бэйэтин санаатын ыраах Өймөкөөнтөн ыалдьыппыт этиэн баҕарар баһа сыкылгастык. Бэйэм учуутал идэлээх киһи быһыытынан Зоя Дмитриевна уонна Гаврил Спиридонович Дети Якутии диэн бырайыактарын наһаа сэҥээрэбин. Тоҕо диэтэххэ, бу сурунаалга Саха сирин оҕолоро спорка, үөрэххэ, араас олимпиадаларга, культураҕа, искусствоҕа ситиһиилэрэ суруллар. Кинилэр үөрэнэр оскуолаларын аата, кинилэри такайбыт, үөрэппит учууталлар, иитээччилэр ааттара киирэр. Бу сурунаалга киирбит оҕолор мантан кынат ыланнар өссө олохторугар инники элбэх ситиһиини ситиһиилээх буолуохтарын буолуохтара дии саныыбын. Уонна уопсайынан бу бырайыак элбэх оҕону оҕолор ситиһиилэрин атын дьон сэргэ билиитигэр таһаараллара олус кэрэхсэбиллээх дии саныыбын. Гаврил Спиридонович, эн бу фантаз суруйааччы дьиэтилэр эйигин уонна хоһоон суруйаан хоһоонноргор ырыалар бааллар эбит Аха. Ырыалар бааллар. Мин ордук элбэхтик бу Владимир Семенович Жиркову кытта хас даҕаны ырыаны суруйбуппут, онтуларбыт буола билигин ылланаллар. Холобур, ити Кэнчээри диэн Уус Алдан улууһун улахан ансамбла, оҕо ансамбла ол толорор. Онно ити педколледж коллективе эмиэ толорор. Та итини эргэ ким Кирилл Герасимов, Захар Степанов, уонна Николай Берестов мен хоһооммор ырыа суруйбуттара. Олар эмиэ ылланаллар. Мен Гаврил Спирденевич улахан улаханнык эҕэрдэлиибин төрөөбүт күҥҥүнэн, юбилейгынан. Мин эмиэ төрдүм Үөһээ Бүлүү. Өргүөппүн. Онон Үөһээ Бүлүүттэн итинник дьоннор бааллара наһаа үчүгэй. Уонна мин эһиэхэ бу эһиги тылгытыгар уонна Владимир Семенович Жирков мелодиятыгар бу ийэбэр диэн ырыаны ыллаан иһитиннэрим. Бирасти гыны Бирах барытым жолу сирсан Мөҕүйэн мигин ийэн Бэл сурук да суруйбаппын Мин билигин даҕаны Иксал түгэн үүннэҕинэ Ийэбиа диибин Иракда бар буоларгын. Гаврил Спиридонович уонна Зоя Дмитриевна эһиги наһаа үчүгэй дьиэ кэргэҥҥит эһини көрө-көрө биһиги үөрэбит, эһиги курдук ыал элбэх буоларыгар баҕарабыт. Оннуттан кылгас соҕустук холобур ыйытыахпын баҕарабын. Гаврил Спиридонович уопсайынан бэйэтэ биолог буоларын быһыытынан дьэ сөбүлүүр аһа, уопсайынан тугу аһыырый, Зоя Дмитриевна? Биһиги уопсайынан биолог буолан быһыытынан кини аһы барытын билэр буоллаа дии. Састаабын даҕаны хайда дьайарын даҕаны. Били тоҕуһуна сыллар кэннилэриттэн омук суола аһыллыбытын кэнниттэн дьэ блестящий маннык суулаах ас бөҕө тэнийбитэ. Ону биһиэхэ букатын көҥүллээбэт этэ. Ону биһиги өссө тохтор этибит. Оттон оҕолорбун кытта командировка Гаврил Спиридонович командировка бардаҕына атылһан сиэччибит кыратык бэйэбит талбыппытынан онтон син биир күн аайы ол кыракый лекция буолан син биир биһи өйдөөтөхпүт дии. Онтуппут быкыла кэннин биллэн тахсыбыта били ол астар куһаҕаттар диэн. Онон була биһи бэйэбит төрүкү аспытын, ынахпыт этин, арыыбытын дэлэччи сиибит. Уонна буллаана ити арыы, арыы, арыыны сорохтор сиэмэҥ дииллэр, арыыны уонна сыаны. Ону саха киһиги памятигэр иһин бир сурулла сылдьар, биһиги арыыны сыаны син бир сиэхтээхпит. Тымныы сиргэ олоробут первый уонна во-вторых буолан төһөннөн сааһыран истэхпит аайы биһиги киһи клетката хоччорхой буолар. Ону иһин биир арыы сыа тохтур хөптө. Сымнатар үчүгэйдик үлэлэтэр буоллаҕа дии. Оннооҕор биһиги кварталга биирдэ иҥин бэрэскэ оҥорон бараммыт, просто арыыны улларан бараммыт, биирдии столовая ложканы кута-кута сиибит, не туох да булбаппыт. Оннооҕор дьааты кыратык сиэтэххинэ киһи киһиэхэ туһалаах. Онон биһиги итини ким да туох да диэтин биһи бэйэбит хайдах саныырбытынан, хайдах туохтурбутун, олохпутун, дьаһахпытын барытын оҥостон олоробут. Доктор Зоя Дмитриевна кэрэ буолуу кистэлэҥин ырааһата диэхэ наада. Холобур кыдьык чахчы таны боболлор ахан ити сыаны арыыны. Ото көрүҥ бу хайдах курдук кырыһыба дьон олороллор. Зоя Дмитриевна үбүлүөйэ буолбута. Ону болан бу маннык кинигэ таһаарбыппыт. Зоя жизнь диэн. Итиннэ мин кэргэммэр анааммын хоһоон суруйбутум. Ол хоһоону кыратык ааҕабын. Баһаалыста. Эн күҥҥүн мин сирбин, эйин тула мин элэстэнэ көтөбүн, эрбиэ кынатым сылайбакка, эн күлүмнүүр мөссүҥүн көрөөрү, эн суойар сылааскар сыламнаары, эриэккэс түгэни бэлиэт бэлэхтэтээри, эрэйи-буруйу умнуом да диэммин, эйин тула мин эргиэ сүүрэбин, эппэҥнэс турукка киирэн, эн хараҕыҥ далыттан сүтүмээри, элик үтүөтэ эр, эр бэрдэ дэттэрээри, эйэҕэс мичээри да көрөөрү. Мин бүгүн эйиэхэ анаан хоһоон суруйдум, онтон бэйэм да олус үөрдүм, олус соһуйдум, буттурукпуттан Туҥуй санаам тобуллан тохтор тойук буолан дуораһыйда дуу, ыра санаам ыанньыйан кэлэн ымыы чыычаах буолан ыллаабыта дуу, мин билбэппин. Мин билэбин, эн күҥҥүн, мин сирбин. Дьэ, эн сиргин кини күн, эн иилии сүүрэҕин кини туолар. Олох Бүгүн биһиги биэриибитигэр ис сүрэхтэн биэриигэ Гаврил Спиридонович Угаров ыалдьытаата. Сүрдээх интэриэһинэй, эйин кытта биллэн турар бу биир чаас киһи этэргэ баппат эн кэпсээниҥ хэптэ биир чааска. Онон ис сүрэхпиттэн махтанан тураммыт, эһээ дьылга эйиэхэ бу биһиги биэриибит доҕоро, Чороон сүбэ биири сүүйэ компаниятыттан бу сахалыы харыйа оонньуурдарын эйиэхэ бэлэх уунабыт. Уонна ыалдьыттарбытыгар эһиэхэ бу республикабытыгар сүрдээҕин биллэр Виктор Лифу диэн фотограф баар. Кини дьэ бу биһиги Сахабыт сирин саамай бастыҥ үҥкүү ансамбларын бөлөхтөрүн түһэрэн наһаа үчүгэй 2016 сыллаах халындаары таһаарда. Ону эһиэхэ бүгүҥҥү биэриини өйдүү саныыр бэлэх туттарыбыт. Баһаалыста. Зоя Дмитриевна, Бииргэ олорбут күттүөр диэн сылын эсэтигил эҕэрдэлиибит. Уонна Гаврил Спиридонович 75 сааскынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Чэгиэн доруобуйаны, үлэҕэ-хамнаска ситиһиини баҕарабыт. Дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги биэриибитигэр сүрдээх истиҥ көрсүһүү буолла. Бу курдук чугас дьоҥҥутун кытта, доҕотторгутун кытта мэлдьи элбэхтик көрсөр буолуҥ уонна эһигини күндү көрөөччүлэрбитин кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.